قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ къатын алмакъны, эрге бармакъны гьакъында, уьй болмакъны гьакъында. Уьй болмакълыкъ, къардашлар, бизин динибизни бир гесегидир. Динде бек агьамиятлы ишлердендир. Динде оьзю бек агьамиятлы болмакълыкъдандыр. Уьй болагъан заманда адам жыйын этмакълыкъ, уьй болмакъ учун адамлар жыйылмакълыкъ, гебин къыйылмакълыкъ. Буну барын да шариат оьзю бир закон этип, шу иш агьамиятлы иш экенлигин биз англасын учун, шулай бизин уьстюбюзге салынгъан бир суннат ишдир къатын алмакъ деп айтагъан, къардашлар. Бу къатын алмакъны гьакъындан Есибиз Аллагь Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم. Сиз къошулугъуз, сиз къатын этип алыгъыз, эрге барыгъыз, арагъызда оьзденлиги, эри ёкъ къатынгишилени къатынлыкъгъа алыгъыз деп айтып, Къуранда Аллагь «وأنكحوا» деп амру буйрукъ булан, буйрукъ ёл булан буюра бизге, биз къатын алып къошулсун деп айтып. Къатын алмакъ Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам суннатындандыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бир гьадисинде, токъташгъан гьадис: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. Гьей, жагьиллени жамааты деп айтып, жагьил яшлагъа обращаться эте туруп, Пайхаммарыбыз багъып айта. Савлукъ якъдан да, харж якъдан да, хасокъда къатын алыгъыз деп айтды. Къатын алмакълыкъ гёзлеригизни гьарамдан сакълайдыр. Авратларыгъызны да гьарамдан сакълайдыр. Кимни къатын алмагъа гючю етишмей буса, гючю чатмай буса, шолар, арагъыздагъы шо тайпалар, ораза тутугъуз. Ораза тутмакъ да бир гьаваны сындырагъан, гьавасын енгеген ишлердендир деп айтды. Къатын алмакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннатлары, суннат ишлериндендир. Айрокъда жагьил яшлагъа, жагьил къызлагъа, ата-ананы уьстюндеги, жагьиллеге бакъгъан якъдагъы, авлетлерине бакъгъан якъдагъы борчудур яшланы уьй этмакълыкъ, къардашлар. Ата-ананы авлетлеге бакъгъан якъда бир гьадис бар, уьч борчу бар деп, бирдагъысы бар, дёрт борчу бар деп. Дёрт борчун да алсакъ, биринчи, оьзюню авлетлерине ананы тангласын деп айта. Алагъан тиштайпаны, къатын этип алагъан къатынын, гележекде шондан яшлар тувгъан заманда, шо яшлагъа шо оьзю алгъан, ата алгъан къатын саялы бир тёменлик болмасын учун бир асил адамны, иманлы, динли адамны алсын, яшлагъа ана тангламагъа тарыкъ. Ата-ананы борчу оьзюню авлетлерине бакъгъан якъдагъы биринчи. Экинчи борчу, авлети тувгъанда бусурман ат къоймагъа тарыкъ. Уьчюнчю борчу, англайгъан болгъанда, 7 йылына етишгенде намаз, ораза, иман, ислам, Къуранны уьйретмеге тарыкъ. Дёртюнчю борчу да, етишген заманда яшны уьй этмеге тарыкъ, къардашлар. Эрге барып берме тарыкъ къызланы, къатын алма тарыкъ уланлагъа. Шолай этсе, дюньяда баракат бола, дюньяда шолай этген заманда зина болмай, гюнагь аз бола дюньяда. Гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين». Бир адам къатын алгъан заманда яда эрге баргъан заманда шону динини яртысы камиллеше деп айта. «فليتق الله في النصف الباقي», къалгъан яртысында Аллагьдан къоркъуп динин сакъласын деп айта. Къатын алмакъ, эрге бармакъ бизин динибиз сакъланмакълыкъгъа элтеген шолай бир ишлердендир. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссаламны айтагъангъа гёре, къатын алгъан заманда адамны пикрусу тазалана. Къатыны ёкъ яшлар нечик бола? Ою, пикрусу даим шо къатынгишилени гьакъындан ойлашып тура. Башгъа тюгюл, эргиши уланлар олай ойлаша буса, къатынгишилеге дагъыдан да артыкъ этип берген гьаваны. Гьаваны пайлайгъанда бирин бизге берген буса Аллагь, тогъуз пайын гьаваны къатынгишилеге берген. Олар ягьы болуп гёрсетмей тура эди буса, гьалиги къатынларда чы о ягь да ёкъ. Оьзлер башлай уланлар булан общаться этмеге, сёйлемеге. Шулай, гьасили калам, гьарам асилик токътала яшланы заманында уьйретген заманда, къардашлар. Шону заманында уьйретмесек, биз аталаны башын салландырагъан ишлер тувулуп къала, оьзюгюз де гёресиз. «تناكحوا، تناسلوا، تكاثروا، فإني مباه بكم الأمم», — деп айта явмал къияма гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам. Сиз къошулугъуз деп айта. Къатын алыгъыз, эрге барыгъыз, наслуланыгъыз, къардашланыгъыз, наслулар чыгъарыгъыз, кёп болугъуз. Мен сизин булан къыямат гюн башгъа умметлени арасында базынажакъман деп айта. Оьзюню умметинден эр-къатын болуп, арасында наслу болуп, яш болгъан заманда, гьатта чакъсыз тувуп оьлген яш булан да мен Аллагьны алдында, башгъа умметлени алдында къыямат гюн мен шону булан да сююнежекмен деп айта Пайхаммарыбыз. Пайхаммарны сююндюреген ишдир дюньягъа авлет чыкъмакъ, къардашлар. Бир бусурман адамдан авлет тувуп, шо да бусурман болмакъ, она шо Пайхаммарны сююндюреген ишлердендир. Пайхаммарны бек уялтагъан ишлердендир. Эгер де жагьиллер зинагъа бара буса, зинагъа ювукъ болагъан телефонлардан болуп ва башгъача хабарлар, общениялар юрюле буса, она шо асиликлер бизин Пайхаммарыбызны бек уялтагъан, пашман этеген ишлердендир, къардашлар. Пайхаммарны сююндюрмек учун Пайхаммарны суннатын къаты тутмагъа тарыкъ. Уй болмакъ да шо да Пайхаммарны суннатындандыр. Мен бу теманы гьакъындан бугюн насигьат этмеклигим, озокъда, бу тема биревлер ушатагъан насигьат бу. Биревлер, озокъда, муну ичинде айтылгъан затны ушатмай къоягъанлар да болмагъа болур. Айрокъда къатынгиши якъдагъылар. Муну мен эсгерегеним кёбюсю, масала учун, уллу адамлар бар. Сиз де, биз де билебиз, уьягьлюсю оьлюп, янгыз къалгъан уллулар бар. Уллулар нечелери болду, шу гьукуматгъа къаргъай туруп оьлюп гетди. Гьукумат къатынлагъа пенсия бере, пенсиягъа аркъа таяп, уллу къатынлар эрге бармай, биз къуллукъсузбуз, бизге къыйын деп айтып, къаргъайгъан эргишилер болду, къардашлар. Шу уьй болмакъ, къатын алмакъ, эрге бармакъ шу, къардашлар, этеген ибадатны да камиллешдире. Гёрдюгюз чю, динни яртысын сакълайдыр деп айта. Уллу къатынлагъа да айтма сюемен, Аллагь лиллагь учун эрге барып, эрини уьстюне опурагъын жувуп, намаз жувунгъан сувун тёгюп, шулай къуллукъ этмеклик, къардашлар, шо къатынланы ахыраты саялы бек яхшыдыр. Дав заманланы гьакъындан сёйлейгенде уллулар, эргишилер бары да давгъа да барып, къатынгишилеге пенсия да ёкъ, чарасыз заман, дюнья ягъы къатынгишилени чарасыз заман, эргишилер ишар этип къойса да эрге геледи къатынлар деп айтып сёйлей уллулар. Гьажатлы болуп, дюнья ягъындан гьажатлы болгъан заманда къатынлар эрге барып, бугюн дюнья ягъы эркин болгъан заманда, эргишилени языкъ къоюп, языкъ къоймакъ, шу да арив зат тюгюл, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта къатынланы гьакъындан: «المرأة الصالحة خير من ألف رجل غير صالح», — деп айта. Бир яхшы къатынгиши, деп айта, дини булангъы гиши, динсиз 1000 эргишиден яхшыдыр деп айта. Къатынланы ислам динибиз гётерген кюйюне къарагъыз. 1000 динсиз эргишиден бир дини булангъы, иманы булангъы къатынгиши яхшыдыр деп айта гьадисде. Къатынгиши, къызъяш, яш заманында, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар, кимни уьч къызы болуп, шо къызларын тарбияласа, шо атагъа женнет бола деп айта. Къызъяш, яш заманында атагъа женнетни къапуларын ачагъан къыз. Адам, къатынгиши, къызъяш. Къатынгиши уьй болгъан заманда эрини динин сакълайгъан адам бола. Эрини динин сакълай. Ана болгъан заманда ананы аякъ тюбюнде женнет. Шолай къатынланы сыйлагъан бизин динибиз, гёресиз. Бу гьадисде де айтып тура, бир яхшы къатынгиши 1000 динсиз эргишиден сыйлыдыр деп айта. Гьадисни узата туруп айта, бу гьадисни айтмакълыгъым. «وأيما امرأة خدمت زوجها سبعة أيام أغلقت عنها سبعة أبواب النار». Бир къатынгиши етти гюн эрине къуллукъ этсе деп айта гьалал кюйде, Аллагь шо къатынгишини алдында етти де жагьаннам къапуларын бегитедир деп айта. «وفتحت لها ثمانية أبواب الجنة». Ону алдында ачыладыр женнетни сегиз де къапусу, «تدخل من أيها شاءت بغير حساب». Шо сегиз де къапуну къайсындан сюйсе де гиредир шо къатынгиши, гьисапсыз, суалсыз деп айта. Къарагъыз, къардашлар, бу къатынгишилер айрокъда. Нечик уллу сыйлы затдыр эрине къуллукъ этмеклик. Эрге барып, дагъы яшамай, 7 гюн эри булан яшап къалса, 7 гюн эрине къуллукъ этип къойса, шо къатынгишини алдына бары да жагьаннемни къапулары бегиле экен. Женнетни бары да къапулары ачыла экен, къардашлар. Шу саялы да тыйыншлы тюгюлмю дагъы эрге бармагъа? Ибну Аббас айта болгъан, радияллагьу ангь, Пайхаммар алайгьиссаламны сыйлы асгьабасы: «تزوجوا فإن يوما مع التزويج خير من عبادة ألف سنة». Эрге барып, къатын алып уьй болугъуз дей болгъан. Уьй болгъан кюйде, эр-къатын бирче яшайгъан кюйде оьтгерилген бир гюн, бир гюн 1000 йыл этген ибадатдан сыйлы дей болгъан. Кёп уллу сёзлер, къардашлар. 1000 йыл кимге Аллагь оьмюр берген. Шо ибадатдан сыйлы, эр-къатын татывлу кюйде, бирев-биревге кёмеклешип оьтгерген яшавну бир гюню шондан сыйлы дей болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисинде Пайхаммарыбыз айта, къардашлар: «إن من سنتنا النكاح، شراركم عزابكم وأراذل موتاكم عزابكم», – деп айта. Мени суннат, бизин суннатдан, биз къоюп гетген, пайхаммарлар къоюп гетген ёлдур къатын алмакъ, уьй болмакъ. Арагъызда Аллагь янында эсгиклери уьягьлю сюегидир. Оьлюлеригизни де лап эсгиклери уьягьлю сюек кюйде оьлгенлеригиздир деп айта. Шу Пайхаммарны гьадиси, биз ушатсакъ да, биз ушатмасакъ да, Пайхаммар гьавасы булан негьакъ сёйлемеген. Шулай гьал. Дюньяда да тёбен адам, уьягьлю сюек адам, эргиши болуп, къатынгиши болуп, ахыратда да тёбен адам, уьягьлю сюек адам деп гьадисде айта Пайхаммар. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Атыят деп айтагъан асгьабасын эсгериле, Мазини, Атыятул Мазини деп айтагъан асгьабадан. أتى عكاف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир Уккаф деп айтагъан асгьаба Пайхаммарны янына гелди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам бу асгьаба булан сёйлей туруп, арада сорады деп айта: «يا عكاف، ألك زوجة؟ Сени къатынынг бармы, гьей Уккаф?» – деп айтды дей. Бу айтды деп айта: «Ёкъ», – деп айтды. «ولا جارية؟ Къаравашынг да ёкъму?» – деп айтды. Къараваш, къул къаравашланы да къатын йимик сакълайгъан кюю болгъан алда асгьаба. «وأنت صحيح موسر؟» Пайхаммар сорай бугъар: «Гьей Уккаф, – деп, Уккаф, сен булай савлугъунг нечикдир, аврумаймысан?» – деп айта. «Аврумайман», – деп айта. «Булай гючюнг чатамы, ожакъ сакълар йимик гючюнг бармы, яда бир пакъырмысан?» – деп сорады. «Валлагь, гючюм де чата, алгьамдулиллагь», – деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан сёзге къарагъыз бугъар, къардашлар. «فأنت إذن من إخوان الشياطين. Алайса сен шайтанланы къардашынг, агъасысан, инисисен», – деп айтды. «Шайтанны къардашысан сен», – деп айтды. «إما أن تكون من رهبان النصارى فأنت منهم». Яда сен шо орус дин юрютегенлени кешишлеринден бол деп айтды. Къатынсыздыр о кешишлер. «وإما أن تكون منا فتصنع كما نصنع». Яда буса бизин булан бол, бусурманланы арасында бол, биз этеген кюйде эт. Ондан маъна, гючюнг де чата буса, савлугъунг да бар буса, къатын ал алайса деп айтды. Яда кешишлер булан болурсан деп айтды. Яда бусурманлардан бусанг, бусурманлар юрюген кюйде юрю деп айтды. Башгъа риваятда, башгъа гьадис якъдан геле: «ويحك يا عكاف، تزوج», – деп айтды арты булан Пайхаммар. «Гьай адашы, гьей Уккаф, сен нечик булай янгыз турасан? Тез къатын ал», – деп буюрду дей Пайхаммар. «فإنك من المذبذبين. Сен бу сагьат я о якъда тюгюлсен, я бу якъда тюгюлсен, я кешишлер булан тюгюлсен, я бусурманлар булан тюгюлсен. Бир лавлав адамсан сен», – деп айтды дей Пайхаммар. «قال: زوجني يا رسول الله». Пайхаммар булай айтгъан заманда бу Уккаф айтды деп айта: «Я Расулаллагь, мен къатын алажакъ эдим, бир онгайлы къатын буса, магъа къатын алып бер. Мен сюймеймен шайтанны къардашлары болмагъа да, мен сюймеймен кешишлер булан болмагъа да, мен сюемен сизин булан болмагъа, я Расулаллагь. Магъа къатын алыгъыз дагъы», – деп тиледи деп айта бу Уккаф. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир уьягьлюсю ёкъ къатынгишилер бола болгъандыр дагъы. Ола, мен эрге барайым эдим, бир онгайлы адам буса деп айтагъанлары. Пайхаммар о заман айтды деп айта: «قد زوجتك على بسم الله تعالى والبركة كريمة بنت كلثوم الحميرية». Мен сагъа къатын этип бердим. Магъа оьзюню ихтиярын берген, мен оьзюне валилик этеген Кариматгъа мен сагъа къатын этип бердим деп, шо ерде Уккафгъа гебин къыйды деп айта. Шолай, къардашлар, бизин динибизни, Пайхаммарыбызны ёлу. Бу уллулардан къайры да жагьиллени арасында бир нече жагьиллер гелип магъа къант этип тура, къардашлар. Мени сюеген къызым да бар деп айта. О да рази магъа гелмеге деп айта. Ата-анам аякъгъа мин, гьали сагъа къатын алмагъа сени ишинг ёкъ, уьюнг ёкъ, эшигинг ёкъ деп айтып, шулай зарбаланмагъа къатын да алмай, бугюн къатын алмайгъандан къайры, шо къыз булан сёйлеп, беклик этип де къоймай деп айтып, шо атам булан, анам булан сёйлейим, мисал, нечик этсем яхшыман деп айтып, шулай гелип магъа къант этеген жагьиллер бар, къардашлар. Къардашлар, къайсыбыз уьй болагъан заманда, къатын алагъан заманда уьйлерибиз де бар эди? Къайсыбызны кёп гелим гелген акъчаларыбыз да бар эди, къардаш? Шо болмаса да, къатын алгъан заманда, къатын да, эр де бир болуп, бир ожакъ къурмагъа къарай йиберген заманда Аллагь чы кёмекчи. Къуранда Аллагьыбыз, Есибиз айтып тура: بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Эгер де бу эрге бармакъ, къатын алмакъ гьакъында шу орда эсгерген аят, сиз арагъызда оьзденлени къатын этип алыгъыз деп айтагъан аятны ичинде артына узата туруп Аллагьу Таала айта: эгер де олар пакъырлардан буса, ярлы буса, уьй болма айланагъанлар, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, оьзюню чомартлыгъы булан олагъа эркин яшав да берир. Аллагьу Таала эркин рызкъы береген, гьар бир затны маслагьатын билеген Аллагьдыр деп айтагъан Къуран аят. Бу Къуран аят тюшген заманда, бу Къуран аятны охуйгъан заман Умар асгьаба айта болгъан, радияллагьу ангьу: عجبت لمن ابتغى بالغنى بغير النكاح والله يقول. Мен нече де ажайып боламан деп айта болгъан Умар асгьаба, радияллагьу ангьу. Ол адамгъа ажайыпман мен. Оьзю байлыкъны, рызкъыны излей, къатын алмай туруп, дейди ол. Аллагь айтып тура чы, эгер де олар пакъырлардан болса, ярлылар буса, ярлы адам буса, уьй болма айланагъан адам, Аллагь шогъар кёмек этип, рызкъыны къапуларын ачып, эркин яшав берип, шогъар кёмекчи, баракат береген Аллагьдыр деп Аллагь Къуранда булай айтып тура. Мен ажайып боламан, бай болгъанда къатын аларман деп айтагъан адамгъа деп айтып, Умар асгьаба шулай айта болгъан, къардашлар. О саялы, къардашлар, Аллагьгъа таваккал этип, яшларыгъызны уьй этигиз. Къатын алыгъыз, эрге беригиз заманында. Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелип бир жагьил улан сёйледи деп айта: «Я Расулаллагь, анам булан тураман шунда Мадинада, бек ярлыбыз, бугюнге ашама затыбыз ёкъ», — деп айтып, къант этди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам бу жагьил улангъа къатын ал деп айтды дей. Бу жагьил улан ажайып болду деп айта. Динсиз адамлар гелип тилеп къойса да, чарасызбыз деп айтып, Пайхаммар алып шо байтулмалдан, шо общий бусурманланы маслагьатына жыйылгъан байлыкъдан шогъар рызкъы, ашама зат садагъа этеген эди. Я магъа Пайхаммар шону сама этмеди къара деп айтып, ичинден бир тамаша, юреги бир тамаша болуп гетди бу яшны. Пайхаммарны жавабын да алып, эки керен Пайхаммар шулай айтгъан заманда барып анасына айтды деп айта. Пайхаммар шулай айта деп айта. Анасы да бек, атасы ёкъ яш болгъан бу. Бек иманлы къатын болма тарыкъ дагъы, атасы айтды деп, анасы айтды деп айта. Балам, Пайхаммар негьакъсыз сёзню сёйлемей. Къатын алыгъыз деп Пайхаммар бизге айтды буса, шону гьикматы бардыр деп айтып, хоншусундан бир къызын тилеп, шо гюн сёйлешип, ата-анасы булан къатын алды деп айта. Сонг Пайхаммаргъа баргъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де бираз кёмек этип, бир гьайван алма кёмек этди деп айта. Гьайванны алды дей, къатынны алды, астаракъ шону булан ожакъ юрюлюп, авлетлер де болуп, рызкъыны къапулары ачылып къалды деп айта, къардашлар. Шу бизин динибиз гёрсетеген ёл. Шо саялы ата-аналагъа айтма сюемен, шолай этмесин. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. «من ترك النكاح مخافة العيال فليس منا» ثلاثا. Пайхаммар уьч керен айтды деп айта. Ким уьй болмакъны къойса, пакъырлыкъдан къоркъуп, шо бизден тюгюлдюр деп айта. Шо иш, шо ёл бизин ёлубуздан тюгюлдюр деп уьч керен айтды Пайхаммар. Ким уьй болмакъны къойса, пакъырлыкъдан къоркъуп, шо бизин ишибиз, бизин ёлубуз тюгюл, бусурман ёл тюгюл, шо деп айтып, уьч керен айтды Пайхаммар алайгьиссалам, къардашлар. Уллу алимлер айта болгъан: «إن الله وعد الغنى بالنكاح وبالتقوى». Аллагьу Таала сёз берип тура, ваъда этип тура. Мен рызкъыланы эркин этермен, байлыкъны къапуларын ачарман, уьй болгъан заманда уьй болмакълыкъ булан ва Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан деп айтып, Къуранда Аллагь айтды иште алдагъы аятда. Эгер олар пакъырлардан эди буса, «يغنهم الله», Аллагь ваъда этип тура деп айта. Шо Аллагьдан да къоркъуп, дин ёлда да юрюсе, уьйде болса, къатын алса, Аллагь шогъар рызкъыны къапуларын ача деп айтып буюруп, Аллагь ваъда этип тура Къуранда, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, заманында къатын алыгъыз. Гьакъыл-балыгъ болдуму? Онгайлыкъ бир аз сама болдуму? Къатын алмакъны гьайын этигиз. Бу ерде озокъда бу гючю етишмей буса да къатын алыгъыз деп айтагъан ерде къошмаса къыйышмас бугюн къызланы гебин гьакъыны гьакъында. Гёресиз чи, аявлу дин къардашларым. Гьар бирибизни шунда олтургъан къызы да бола, кёбюсю халкъны уланлары да бар. Масала учун, уьч къызым бар буса, эки уланым мени де бар. Шолай сизинки де бар. Бугюн къызыгъызны эрге берегенде, шу гелеген затны гьакъындан ойлашсагъыз, тангала уланыгъызгъа къатын алмакълыкъ да бар чы, къардашлар. О саялы, аявлу дин къардашларым, гебин гьакъны учуз этмеге тарыкъ. Гебин гьакъ гьали 200, 300 минг манатлар деп айтагъан, уьстевюне алтын юзюклер, о затлар, бу затлар деп, я олтургъан къатынларыбыз ожакъларда закон сала, сиз де, биз де инбашларыбызны къысып токътайбыз, къардашлар. Я ярамай шолай. Къуранда Аллагь айтып тура чы, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ар-рижалу къаввамуна алан ниса. Эргишилер юрютмеге тарыкъ, эргишилени юрютювчю этип, баш этип салгъан къатынлагъа деп айтды. Къатынланы ишлерин биз юрютме тарыкъбыз. Къатынларыбызны да, яшларыбызны да, агьлюбюзню де ишлерибиз бизин бойнубузда. Биз айтгъан кюйде болмагъа тарыкъ. Матриархат болуп бара тура чы, ярайгъан зат тюгюл. Астагъфируллагь. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Аксарун нисаи баракатан, акъаллугьунна мугьура». Къатынланы лап да баракаты кёп тайпасы берекетли. Олар 300 минг, 500 минг, мунча акъча гелип къалгъан деп айтып, къызыгъызны абуру ону булан гётерилмей, гьей аявлу дин къардашларым. Абуру гётериле Пайхаммар айтагъан гьадислер булан. Яшавубузну оьлчемеге тарыкълы, оьзюнден уьлгю алма тарыкълы адам Пайхаммарыбыз, къардашлар. Пайхаммар айтып тура, къатынгишилени лап да берекетлиси къызъяшланы эрге барагъан къатынлар болуп, гебин гьакъы азыдыр деп айта. Асгьабалар эрге береген заманда къызын гиевге, шу къызыма Къуран охума уьйретмеклик, шо болажакъ сагъа гебин гьакъ деп айтып, Къуран охума уьйретсегиз, шу кепде берип къоя болгъан. Къардашлар, биз бугюн шу гебин гьакъны багьа этмек булан жагьиллени инжитебиз. Гебин гьакъны багьа этмек булан шу ёкъ ерден шулай намусланы чыгъармакъ булан тюрлю-тюрлю юзюк гийдиртемен деп айтып, бир юзюкню алып, улан якъдан бара 10 адам, къыз якъдан жыйыла тухуму, тайпасы, огъар аш-сув этме тарыкъ, барына савгъатлар, подаркалар этме. Я шулар ёкъ чу бизин динибизде, къардашлар. Неге этесиз ёкъ затны? Эгер де мен айта эдим буса, шуну этигиз деп айтып, валлагьи, биринчи сиз эретуруп мени булан давлашажакъ эдигиз. Ону этип болагъан затмы, неге ёкъ затны сен бизин бойнубузгъа саласан деп. Я мени булан давлашагъандан уьйде къатынларыгъыз булан давлашыгъыз, ёкъ затны неге этесен деп айтып. Къатынлардан къоркъма тарыкъ тюгюл чю, къатынлар булан юрюлмей бизин динибиз. Къардашлар, шулар бары да тарыкъ тюгюл затлар. 8 март дей. Тарыкъсыз байрам, байрам тюгюл, бир тарыкъсыз ёл, огъар чаба. 23 февраль дей, Янгы йыл дей. Шу намусланы барын да арадан чыгъарып тайдыртыгъыз. Эргишилер, сизге обращаться этемен. Сизсиз чи ожакъны юрютеген эргишилер. Сизге айтса, биригизге туттуруп ала, сен къатынындан къоркъасан десе, сиз яман тиежек сизге. Къоркъмай бусагъыз къатыныгъыздан, шу айтагъан кюйде, дин айтагъан кюйде юрютюгюз. Муна гьана. Тил булан къоркъмай тарыкъ, уруп йыгъып барыгъыз да боласыз къатыныгъызны. Тек сиз айтагъан кюйде юрютюп бажармагъа тарыкъ чу ожакъны. Шо саялы шу жагьиллеге мени языгъым чыгъа. Жагьиллер къачан къазана 300 минг манат акъча? Къачан 300 минг манат къазанаман деп айтып къатын алмай турса не бола? Зина бола чы, къардашлар. Зинаны къапулары ачылып къала иннемей. Зина чы ол уллу гюнагьланы бириси. Адамны, къардашлар, бир тамчы къаны, бусурман адамны, бир тамчы къаны бусурман адамны дюнья толгъан малдан бек сыйлы. Шончакъы сыйлы адам бусурманны къанын, бусурманны жанын, бусурманны намусун, бусурманны яхын. Амма зина этген заманда, къатын алмагъан яш, эрге бармагъан къыз зина этди буса, аркъасына 100 керен чыбыкъ урмагъа гёрсете. 100 чыбыкъдан нагагьы да сав къалмай, къардашлар. Къатын алгъан адам буса, эрге баргъан тиштайпа буса, къысыр буса да, зина этдими, ташлар булан оьлтюрмеге гёрсете. Гиччи гюнагь буса, адам оьлтюрмекден уллу гюнагь ёкъ. Шо оьлтюрмеге гёрсете, дёрт шагьат булан токъташдыра буса, зина саялы, къардашлар. Биз яшларыбызны биле-биле туруп, зина ёлгъа неге теберебиз? Зинадан тюгюлмю бары да къутсузлукълар? Зинадан тюгюлмю Аллагьны азабы гелегенлик? Зинадан тюгюлмю рызкъылар кемийгенлик? Зинадан тюгюлмю бетини нюрю таягъанлыкъ? Зинадан тюгюлмю халкъ арада абурсуз болагъанлыкъ? Зинадан тюгюлмю имансыз оьлегенлик? Зинадан тюгюлмю къабурну азабы болагъанлыкъ? Зинадан тюгюлмю къыямат гюн къаркъарасы, авраты бар ери ирилленип, яман ийис гелеген кюйде Арасат майданда токътайгъанлыкъ? Зинадан тюгюлмю Аллагьны лап бек ачуву чыгъагъан иш зина тюгюлмю? Зинадыр, къардашлар, адамны гьисапсыз, суалсыз жагьаннамгъа ташлатагъан гюнагь. Жагьаннам буса, къардашлар, биз дюньяда гёреген отну, нече уллу отну гёре бусакъ да, шу дюньядагъы отдан 70 керен гючлю жагьаннамны оту. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إن ناركم هذه جزء من سبعين جزءا من نار جهنم». Сиз дюньяда къоллайгъан от, яллайгъан, жагьаннамны отуну 70 пайыны бир пайыдыр деп айта, къардашлар. Шолай къатты оту булангъы жагьаннамгъа уланларыгъызны да, къызларыгъызны да теберип салып къоймагъа ярармы дагъы, къардашларым? Шо саялы вакътисинде уьйретигиз яшларыгъызны. Къызларыгъыз охуп бите школаны, 17 йыл бите, бирдагъы 5 йыл институтда охутасыз, бирдагъы 3 йыл академияда охутасыз. О вакътини ичинде не бола огъар, нечик бола, билмейсиз чи. Ону да чыгъарып Россиягъа йибересиз. Субгьаналлагь, къатынгишини о саялы яратмагъан чы. Биз, эргишилер, къатынланы сакълайыкъ, уланларыбызны охутайыкъ, уланларыбызны аякъгъа миндиртейик. Гелеген къатынны уланларыбыз сакъласын, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, зина ярамай. Дёрт къатын да ярай, уьч къатын да ярай, эки къатын да ярай. Нече шариат бар кюйде шо ёл тюз ёл, къардашлар. Зина ярамай. Бир адам эки къатын алып къойса, хор булан сав юрт шо адамны уьстюне тюше. Очар-очарда шону обсуждать эте, шону башын сёйлей. А зина этегенлер азмы юрт ичинде? Мен билемен зина этегенлени. Узункъулакъдан етише, палан адам къыдырып къойгъан деп айтып. Ону эрши гёрмек артыкъ тюгюлмю дагъы, къардашлар? Аллагь айтып тура: «بسم الله الرحمن الرحيم. وانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة», — деп айта. Сиз, къатынлар, алыгъыз, оьзюгюзню юрегигиз ушатагъан къатынгишини алыгъыз. Экиден башлай Къуранда Аллагь. Эки къатын алыгъыз дей. Уьч къатын алыгъыз дей. Дёрт къатын алыгъыз дей Къуранда Аллагь. Я къыдырмагъыз, къатынлар алыгъыз, эргишилер йимик. «فإن خفتم», эгер де къоркъа бусагъыз деп айта, «ألا تعدلوا», къатынланы арасында адил юрютюп болмасман деп айта, «فواحدة», шо заман бир булан туругъуз деп айта. Дёрт къатын алмакъ борч тюгюл, зинадан сакъламакъ учун айтаман мен сизин. Дёрт къатын яда эки къатынны алып, уьйдеги яшланы анасына артда берип, бурулуп да къарамай, гёлек де бермей, чёрек де бермей, тёшекде де таъмин этмей, экинчи къатынларыма айланыгъыз деген зат тюгюл шариат. Шариат айта, адилли кюйде юрютюп боламысан, сагъа тарыкъмы, къаркъарангъа етишмейми? Экини ал дей. О да етишмейми, уьчню ал, о да етишмейми, дёртню ал. Дёрт къатынны сакълап болгъан эркек арабызда кёп аздыр, къардашлар. Зина этме, гюнагьгъа гирме, къардашлар. Оьзю де бу артда айтгъан затны къатынлар бек ушатмажакъ. Сиз де барып уьйге баргъанда, къатын, дёрт къатын алды деп айтды бизге деп айтып, о кепде къатынлар гьакъ тарыкъ тюгюл. Мен алыгъыз деп буюрмайман. Алмагъа возможностугъуз бар буса, гючюгюз чата буса, къатын алыгъыз лучше, къыдырмагъыз деймен. Юртда азмы дагъы, бир ойлашып къарасакъ, къысыр, эри ёкъ къатынгишилер? Шо къатынгишилер иманы да бар, дини де бар, Аллагь яшав да берген, иши де бар. Эгер де авлет болса шо къатынгишиге, шо авлетни оьсдюрюп болгъан гьакъылы да, онгайы да, тарбиялап болгъан шолай бир асил къатынгишилер кёп бар, къардашлар, юртда. А шолар экинчи къатын болуп бармагъа сююп къалса, субгьаналлагь, бир гьал саласыз о къатынлагъа сиз. Валлагь, ярамай, къардашлар. Бизин аталарыбыз, ойлашып къараса, къардашлар, кёп къыйынлы яшав бар заманлар, 7-8 яш таба эди, 5 яш таба эди ата-аналарыбыз. Неге этеди шону? Оьзюню артындан наслу къалсын деп айтып. Наслусундан оьзюгер оьлген заманда къолларын гётерип дуа этеген авлет къалсын деп айтып. Бугюн сиз къызларыгъыз экинчи къатын болма тилеме барса, мюйюзлеригизни тургъузасыз, яман сёйлейсиз. Я сизин авлетигиз чи о къызыгъыз. О да сюе чи оьзюню артындан сиз сюеген авлетде ожакъ къурмагъа да яш болгъанында. Оьзюню о къарт болгъан заманда бир къазара шорпа оьзюгер алып гелип, алып гелеген авлет болгъанында, оьлген заманда къоллар гётерип дуа этеген адам болгъанында о сизин къызларыгъыз да сюе. Къардашлар, бизин ислам динибиз бир якъгъа да зулму этмей. Ислам динде зулму деп айтагъан зат, валлагьи, ёкъ зат. Зулму гьарам ислам динде. Аллагь гьалал этдими бир ишни? Аллагь да, Пайхаммар да гьалал этген ишни ичинде биревге де зулму ёкъ. Эсигизге гелеми, уьйдеги къатынгъа зулму бола? Болмай. Уьйдеги къатынгъа зулму бола, ону да ташлап, разлюбил деп айтып, астагъфируллагь, сюймейген болдум мен сени деп айтып ташлаймыса? Ташламай чы. Ону да юрютемен, муну да юрютемен деп айтып, алма сюеген адамгъа ёлну ачмагъа тарыкъ, къардашлар. Наслу болсун, бусурман уммат артсын, зина болмасын, къынгыр ёллардан тайсын жагьиллер. Бир-бир залим эркеклер бар бу сагьатда да къыдырагъан, шо къыдырагъан ёлдан тайсын. Бу къатынгишилер де наслусу болсун о къызларыбызны да. Экинчи болуп барма да ярай, уьчюнчю болуп барма да ярай, дёртюнчю болуп барма да ярай. Амма къыдырма ярамай деп, муна шу тарбиялав булан бизге тийишли авлетлерибизни тарбиялама, къардашлар. Шу мен айтагъан зат тюгюл, Къуранда Аллагь да айта, Пайхаммарыбыз гьадисинде де айта. Эгер де Къуранда Аллагь айтагъан затгъа да, Пайхаммар гьадисде айтагъан затгъа да бизин къаркъарабыз, бизин къылыгъыбыз, бизин нафсыбыз къабул этмей буса ону, значит, биз нафсыбыз булан ябушма тарыкъбыз. Дин булан ябушма тарыкъ тюгюлбюз, ону этмейгенлени алдына чыкъма тарыкъ тюгюлбюз. Биз оьзюбюз оьзюбюз булан ябушуп, Аллагьны гьар бир гьукмусуна да, Пайхаммарны гьар бир этген суннатына да бойнубузну берип, шогъар мутиъ болагъан болгъан заманда, она шо заман бизин иманыбыз камил, къардашлар. Аллагь да, Пайхаммар да гьарам этген гьар бир затны биз эрши гёреген болгъан заманда, она шо заман бизин иманыбыз камил, къардашлар. Шолай болмай туруп, оьз-оьзюбюз булан биз иманыбызны уьстюнде ишлемеге тарыкъбыз. Аввал магъа, сонг сизге Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Пайхаммарны суннатын да арив гёрюп, шариат гёрсетген, ислам дин гёрсетген ёлун да арив гёрюп, шогъар мутиъ болмагъа. Аллагь бизин арек этсин гьалиги современность, любовницалар дей, о зат дей, бу зат дей, она шо ёлланы эрши гёрюп, шондан бизин де, бизин наслубузну да сакъламагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.